السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفات آسيا. اليوم جيتكم بوصفة جديدة، وصفة سهلة ماهلة كما العادة. فطيرة تركية مالحة بشكل رائع، سهلة في التحضير، بدون عجن، بدون تعب، بدون زبدة أو بيض. المهم نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. تبعوا معايا لا فيديو إن شاء الله غادي تعجبكم أكيد. Bonjour à tous et à toutes. Aujourd'hui, je vous propose une nouvelle recette de pizza turque, vraiment très délicieuse, très facile à préparer, donc sans pétrin, sans œufs, sans beurre, très facile et excellente. Donc, on commence par faire notre pâte. Il nous faut 2 verres d'eau tiède. Donc, je vous montre les ingrédients au premier. Ensuite, on va commencer la préparation. Il nous faut également 4 verres de farine. Il nous faut un peu de graines de nigel, un peu de sésame. Ça reste facultatif, donc c'est pas obligatoire, c'est selon vos goûts. Ensuite, 4 bonnes cuillères d'huile d'olive et une bonne cuillère de levure boulangère et un peu de sel pour donner le goût à notre pâte. Et bien sûr, vous pouvez rajouter l'ail moulu ou bien l'ail en poudre, l'ail fraîche. Vous allez voir, moi ce que je vais utiliser, c'est de l'ail fraîche avec de l'huile d'olive que je prépare à la maison et que je conserve pendant longtemps. Donc là, on commence la préparation, Inch'Allah. Dans un saladier, on y verse les 2 verres d'eau tiède. Ensuite, la bonne cuillère de levure boulangère, bien mélangée à l'aide d'un fouet ou d'une fourchette. دونك كما شفتوا معايا المقادير بساط جد يعني بساط بزاف. عندي 2 كؤوس ديال الماء دافيين مع معلقه كبيره ديال الخميره، وعندي 4 كؤوس ديال الفرينه، عندي زيت الزيتون 4 معالق، وعندي شويه الجنجلان وشويه السانوج والملح بطبيعه الحال. في واحد لو سالاديي درت دوك الكؤوس ديال الماء 2 جافيين، زدت لهم الخميره، ودرك غادي نزيد لهم دوك 2 كؤوس ديال الفرينه. يعني نبدي ب2 كؤوس الاولين هما اللي غادي نخلطهم وغادي نخليهم يرتاحوا واحد شويه بحال غادي ندير واحد لو لوفان. Donc là, j'ai mis les 2 premiers verres de farine. Je mélange le tout et je laisse reposer. En fait, on va essayer de faire un levain. Donc, on va laisser à peu près 5 minutes et on reprend la préparation. Donc, كما شفتوا معايا خلطت يعني كل شيء داكشي اللي عندي، وغادي نخليه يخمر واحد شويه، يعني واحد 5 دقائق، ونكملوا الوصفه ديالنا ان شاء الله. هنا من بعد ما دازت 5 دقائق غادي نزيد زيت الزيتون. Donc là, au bout de 5 minutes, je rajoute les 4 cuillères d'huile d'olive, le sésame, gingembre, sanoge, les graines de nigel, les 2 verres de farine, et travailler l'ensemble tout simplement. Là, je rajoute également une cuillère d'ail que j'ai mixé à l'huile d'olive. Donc ça reste un choix si vous aimez l'ail ou pas. C'est juste, ça donne un goût, un bon goût pour tout ce qui est pizza, tout ce qui est en fait de plat salé. Donc là, je ramasse tranquillement ma pâte à l'aide d'une cuillère toujours, sans vous salir les mains, et puis couvrir l'ensemble et laisser reposer le temps de préparer la farce. كما شفتوا جمعتها غير بالعجين، غير بالمعلقه. هاد العجينه ديالي جمعتها غير بالمعلقه، وغادي نديرها على طرف. خاصها تجي تكون كتملصق، يعني ما تكونش جاريه وما تكونش قاصحه. كما شفتوها يعني راه باين كلشي واضح في الفيديو. وهنا غادي ندوزو نوجدوا الحشوه. عندنا الكفته، عندي على حسب 400 غرام ديال الكفته، واحد البصله محكوكه. Donc là, pour la farce, j'ai à peu près 400 grammes de viande hachée, un oignon haché, 2 bonnes cuillères d'huile d'olive. عندي واحد على حسب 2 معالق ديال زيت الزيتون.
غادي نضيف لها الملح. دونك جو راجوت ان بو دو سيل ابري une demi cuillère. درت لها هنا الملح. ensuite غادي ندير لها الكمون وغادي ندير لها هذا لو كوري. Là donc j'ai mis le cumin, le curry, vous pouvez mettre le poivre, après c'est selon vos goûts. درت شويه الكمون والكوري كما قلت لكم. تقدروا ديروا الفلفل الحاره، يعني الا بغيتوا ديروا الفلفل الحاره تقدروا ديروا اي حاجه. هنا عندي غندير لو جانجون فري، تقدروا ديروا تاع البودره. هنا درت جنجبير طري اللي حكيته فوق ديك الكفته كيعطي لها واحد المذاق رائع. تقدروا ديروا يعني اليابس كيما تاع العطور. Donc là j'ai rajouté un peu de gingembre frais. Ensuite là je vais rajouter à peu près une cuillère de l'ail que j'ai mixé à l'huile d'olive. Donc l'ail tout simplement vous la mixez à l'huile d'olive et ça se conserve longtemps et vous pouvez cuisiner avec dans tous vos plats, vous pouvez les mettre. C'est efficace, on peut la conserver sans problème. Ensuite j'ai rajouté la coriandre et le persil mélangé. Et je travaille l'ensemble. Donc c'est une marinade, je marine ma viande hachée tout simplement. وهنا راني نشرمل ديك الكفته ديالي، غادي ندخل فيها مزيان دوك العناصر كاملين، ديك الثوم والقزبر معدنوس مع البصله باش تكون مشرمله مزيان. ضروري بتشرموله باش تعطيكم واحد النتيجه يعني تكون احسن. Donc bien mariner votre viande hachée pour avoir un résultat, un bon goût, en tout cas même un excellent goût à votre pizza turque. Donc le secret c'est de bien mariner la viande hachée. Donc une fois l'avoir bien marinée, je vais laisser de côté. Et puis faire une petite sauce tomate pour accompagner donc cette recette. Voilà, je vais laisser de côté. من بعد ما شرملتها كامله غنخليها على الطرف وغادي ندوز نصاوب واحد لا صوص طوماط اللي حتى هي سهله، اللي غادي حتى هي نسحقها في هاد الوصفه ديالنا. Donc là j'ai pris à peu près un demi-verre d'eau avec une bonne cuillère de sauce tomate, une cuillère de l'ail mélangé avec un peu d'huile d'olive et puis un peu de sel et je mélange le tout. Donc cette sauce tomate, donc on a tous les ingrédients prêts et donc une fois que j'ai terminé la préparation et j'ai vu que ma pâte était bien prête, donc elle avait doublé de volume, donc on peut commencer à l'aplatir. هنا من بعد ما وجدت الكفته ديالي ولا صوص طوماط لقيت بلا العجينه ديالي صافي خمرت وصافي غادي نجيب الصني اللي غادي نديرو في الفران، اللي غادي يدخل الفران وصافي غادي ندير نسرح ديك العجينه ديالي في داك الصني الكبير. هي كتجي على حجم عائلي، غندير هاد البيتزا كبيره يعني بحجم عائلي ونتمنى تجربوها وحتى نتوما تعجبكم. راها ساهله فريمون ما فيهاش كاع الخدمه وكتكون في النتيجه نتاعها رائعه. نتمنى حتى نتوما تعجبكم. Donc une fois l'avoir dégazée, je la verse directement dans mon moule qui va au four dans un grand plat. Donc c'est plus une pizza pour une famille. Donc c'est pas des mini pizzas, c'est plutôt une pizza XL. Donc bien l'aplatir. Vous mettez un peu d'huile dans vos mains
pour vous faciliter l'étalage, enfin de bien l'étaler. دونك فوالا كي من بعد ما درتها في الصني، درت شويه الزيت في اليد ديالي وغادي نبقى نسرحها كما راكم تشوفوا. طريقه سهله يعني فريمون سهله هاد البيتزا، وكتجي المذاق ديالها ما شاء الله. صافي من بعد ما درتها يعني ما درتها في الصني، غادي ندير شويه الزيت في الاصابع ديالي وغادي نرسم كما هكا، نشكلها على هذا الشكل يعني غير بالاصابع ديالي. غادي نبقى ندير هذا الرسم هكا مربعات، ودوك في دوك المربعات غادي ندير الكفته كما راكم تشوفوا. غنديرها هكا على شكل، كنكورها ونطولها ونديرها في دوك البلايص اللي كنت حفرتهم كما نتمنى تكونوا فهمتوا. Donc une fois l'avoir étalé, à l'aide de vos doigts, vous mettez un peu d'huile et vous formez un petit dessin, des carrés en fait, au fur et à mesure. Et on prend la viande hachée, donc la mettre sous forme de saucisse et puis les mettre dans les trous qu'on a fait avec nos doigts. J'espère que c'est assez clair. Et puis ensuite on met la sauce tomate qu'on a préparée également. Et pour finir, le fromage râpé. كما شفتوا معايا درت الكفته ديالي، درت فوق هذيك لاصوص طوماط ودرت الفرماج رابي وصافي. هنا درتها في الفران طيب على 180 درجه. وكي خرجتها بالفران مباشر غادي ندير نغطيها بواحد الكتانه او واحد السربيته او واحد الفوطه باش تبقى لكم هشيشه ويولي عليها داك السخانه، وباش تصدق لكم باش تكون لكم النتيجه نتاعكم رائعه. خصكم تكونوا ضروري ديروا عليها تخرجوها بلوفور وديروا عليها واحد الكتانه او واحد الفوطه المهم اللي ان تورشون وتخليوها وعاد تقطعوها، والنتيجه كتكون ما شاء الله رائعه. نتمنى تجربوها وغادي تعجبكم اكيد. دونك une fois qu'on a mis après avoir fait les dessins et la viande hachée, ensuite la sauce tomate et le fromage râpé, j'ai enfourné à 180 une dizaine voire quinzaine de minutes et on obtient une délicieuse pâte de pizza turque. Donc ce qu'il faut savoir, c'est une fois je l'ai enfourné à 180, une fois sorti du four, directement vous mettez une serviette, un torchon par-dessus pour garder ce moelleux de la pâte. Donc vous aurez une pâte moelleuse, très moelleuse et très très bonne. Et je vous dis bon appétit et à la prochaine recette bi'idhnillah. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira.